Satu ciri dari keluar dari ahlu sunnah wal jamaah adalah mencaci maki sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi pun bertolaklah dari Jabal Sur. Siapa sahabat dia? Abu Bakar Siddiq. Tapi jalan yang ditempuh tak boleh jalan biasa. Sebab kalau dia menempuh jalan biasa, musuh-musuh kafir musyrik sudah siap menangkap mereka. Maka mereka mencari jalan lain yang sepi dan sunyi. Sama seperti saya beberapa hari di Sabah ini, bila masuk masjid, Ustaz Somad jangan jalan lalu situ, sana banyak jamaah. Kita cari jalan yang sunyi dan sepi. Malam tadi kami jalan bersama Datuk, berjalan naik tangga berpusing, hampir pusing kepala. Bila kita jalan lalu di sana banyak orang tahu jalan, tapi di jalan ini jalan khas. Maka Nabi SAW hijrah melalui jalan khas yang tak dilalui orang lain. Siapa yang menunjukkan jalan ini? Yang menunjukkan jalan itu seorang lelaki bernama Ibnu Uraiqid. Saya yakin dan percaya tak ada orang Sabah bernama Ibnu Uraiqid. Kalau ada cuba angkat tangan. Ibnu Uraiqid ada hadir malam ini? Tak ada. Kenapa tak ada orang Islam bagi nama Ibnu Uraiqid? Ibnu Abbas ada, Ibnu Zubair ada, Ibnu Abdullah ada, Ibnu Qasim ada, Ibnu Uraiqid tak ada. Mengapa tak ada orang Islam pakai nama Ibnu Uraiqid? Kerana Ibnu Uraiqid itu musyrik tak Islam. Sepakat ahli sirah sejarah Nabi bahawa yang menunjuk jalan gaib, penunjuk jalan dari kota Makkah menuju kota Al-Madinah Al-Munawwarah, Ibnu Uraiqid tidak Islam. Mengapa Nabi tak panggil Jibril saja? Ya Allah, aku nak pindah ni, tolong datangkan Jibril kejap. Allah nak tunjukkan pada kita bahawa kita boleh berjiran tetangga dengan Kristian, boleh berkawan dengan Cina, Hindus, Buddhis, boleh berteman bersahabat dengan orang tak Islam, boleh pakai jasa mereka, boleh pakai tenaga mereka dalam hubungan sosial. Adapun dalam masalah akidah, wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud lakum dinukum, ini perlu disampaikan. Sebab kita duduk di Sabah, di Kuching, di Terengganu, Terengganu Semenanjung, tak sama dengan saudara kita yang duduk di Semenanjung. Di tempat kita ada kawan kita yang tak Islam, sahabat kita yang tak Islam. Ada setengah orang berkata, bila dia tidak Islam, maka halal darah dia, pancung kepala dia, bakar rumah dia, ambil bini dia. Ini bukan ajaran Islam. Ajaran Islam mengajarkan kita, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahasia di balik hijrahnya Nabi Muhammad SAW adalah bahwa hijrah itu ada jasa, tenaga, pengetahuan seorang musyrik bernama Ibnu Uraiqid. Mengapa Nabi pakai dia? Islam nak tunjukkan bagaimana orang tahu akhlak engkau, bagaimana orang tahu engkau lembut berbudi bahasa bila engkau tidak berkawan bersahabat. Tapi jadilah tukang pancing yang menangkap ikan, jangan jadi tukang pancing dilarikan ikan. Kenapa awak berkawan dengan dia? Saya nak tunjukkan Islam ni rahmatan lil alamin. Saya satu office dengan dia, saya berjiran tetangga dengan dia, kami berbeza akidah, tapi kami tetap berkawan. Bila dia ajak engkau bertamu ke rumah, okey. Bila dia bagi makanan, saya tengok dulu. Kalau sedap saya makan. Oh tidak, kita ada syarat halalam thayyibah. Bila dia ajak berkawan, okey. Tapi kalau sudah diajak masalah-masalah yang ada ikatan, ada masalah akidah, masalah pakaian, maka dalam Islam, Masya Allah, Tabarakallah, hari ini di Kaherah di Mesir masih ada Kristian Koptik.
Hari ini di Suriah, Palestina, Lebanon masih ada Kristen Maronit. Hari ini di India, padahal Islam berkuasa ratusan tahun, masih ada Hindu. Tapi ketika Islam lemah, ketika Islam sedikit, ketika Islam minoriti, apa yang terjadi pada saudara kita di Rohingya? Apa yang terjadi pada saudara kita di Palestina dengan kekuasaan Yahudi Bani Israel? Bila Islam ramai banyak, maka insya Allah tidak ada semut yang mati terpijak. Tak ada semut yang mati. Apa kata Sulaiman alaihissalam? Hai pasukan bala tentera, tahan kaki kamu, jangan melangkah. Mengapa Tuan Sulaiman? Sebab aku mendengar ada semut sedang memerintahkan bala tentera semut. Apa kata Panglima semut? Ya ayyatuhan namlu dukhulu masakinakum. Wahai semut-semut, masuklah kamu ke dalam sarang-sarang, supaya pasukan Sulaiman jangan sampai memijak kaki kamu, jangan sampai menginjak perut kamu, jangan sampai menginjak kepala kamu. Apa maknanya? Kalau orang beriman berkuasa, semut pun boleh hidup selesa. Kalau orang beriman berkuasa, maka tidak ada kambing yang mati sia-sia. Kalau orang beriman berkuasa, ikan-ikan dalam air tak boleh mati dalam keadaan memakan racun dan lain sebagainya. Karena kita datang diutus oleh Allah ke atas muka bumi membawa keselamatan. Nama agama kita bukan Muhammadinism. Nama agama kita adalah waraditu lakumul Islam. Islam damai, peace, keselamatan. Sedangkan orang yang menebarkan keselamatan itu adalah Muslim. Ada orang Islam, nama dia Muslim, ke Makkah setahun 2 kali, haji sekali, umrah sekali, tapi cakapnya kasar, macam kaca jatuh ke batu, berkecai, hancur, berkeping. Kalau galah patah boleh disambung, kalau kaca pecah boleh direkat, kalau hati sakit kemana obat akan dicari. Oleh sebab itu maka jaga lidah, jaga lisan, jaga tangan. Siapa itu Muslim? Muslim adalah orang yang pakai jubah. Muslim adalah orang yang pakai baju panjang tutup aurat. Betul, tak salah. Tapi kata Nabi, siapa itu Muslim? Man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Selamat orang lain dari lisan, lidahnya, wayadih, dan tangannya. Itulah orang Muslim. Makanya Islam tak boleh banyak cakap yang tak bermakna. Man kasura kalamuhu kasura sabtuhu. Siapa yang banyak cakapnya, dialah yang paling banyak salahnya. Di antara kita yang ramai malam ni, siapa yang paling banyak cakapnya? Nampaknya semua dah senyum gelak. Ustaz lah yang paling banyak salahnya. Di mana-mana saya selama di Sabah bagi tazkirah, ini last sekali yang ke-10 ni malam ni. Ini adalah semuanya 1 jam 60 minit. Lepas ni saya akan jawab soalan-soalan. Tapi yang saya sampaikan ini tak lebih tak kurang daripada ayat-ayat Al-Quran, hadis-hadis Rasulullah, fatwa-fatwa para ulama. Andai pun ada tersilap salah cakap, kita tetap membaca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tapi jangan baca sekarang, nanti lepas tazkirah. Saudaraku yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat yang semuanya mengaku selamat orang lain dari lidahnya, dari tangannya, maka Nabi pun melanjutkan perjalanan. Nabi berdua dengan Abu Bakar, di depannya ada Ibnu Uraitid, mereka naik unta terus berjalan. Tapi Abu Bakar memandang ke belakang, dia tengok Abu naik ke atas. Makna Abu naik ke atas, ada orang mengejar dengan kuda di belakang. Ya Rasulullah, kata Abu Bakar, ya, itu aku tengok di belakang ada Abu naik, maknanya ada seseorang mengejar kita naik kuda. Biarkan saja, kita tengok siapa yang mengejar kita. Rupanya betul, tak lama setelah itu sampailah seorang lelaki yang tamak, serakah. Lelaki itu bernama Suraqah bin Malik. Dan saya yakin orang Sabah pun tak ada nama Suraqah. Siapa nama awak? Rokok. Nama lengkap Suraqah.
bin Malik. Tak ada, sebab dia pembunuh. Dia mengejar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari belakang dengan kudanya yang kencang. Sesiapa yang belajar naik kuda tahu bagaimana susahnya naik kuda. Siapa yang pernah naik kuda tahu bagaimana takutnya jatuh dari kuda. Ustaz Somad kenapa tahu? Saya pernah naik kuda. Tapi nak ambil gambar je. Naik kuda. Ambil gambar. Nak update status di Instagram. Suraqah bin Malik naik kuda kencang, ujung kaki kudanya masuk ke dalam pasir dan dia pun terjatuh. Dia heran kerana dia seumur hidup tak pernah jatuh dari kuda. Mengapa sekali ini jatuh? Maka dia naik lagi, dia bangkit, kemudian dia berputar, dia berhenti di depan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammad, aku seumur hidup naik kuda tak pernah jatuh, tapi sekali ini jatuh. Aku baru sadar bahwa yang ku kejar ini bukan manusia biasa. Engkau adalah Rasul utusan Allah subhanahu wa ta'ala. Aku datang mengejar engkau kerana mereka akan memberi hadiah. Siapa yang mampu membawa kepala Muhammad hidup atau mati, maka akan diberi hadiah 100 ekor unta. Bukan kambing, bukan ayam, bukan arnab. 100 ekor unta. Nanti tuan-puan bila pergi ke Makkah, cuba tanya berapa harga unta 1 ekor. Cuba tanya orang Makkah, orang Arab. Ya fulan, tanya bikam hal, berapa harga unta di satu? Mahal. Dan 100 ekor unta bagi siapa yang boleh menangkap Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi hati itu berbalik. Dari rumah ingin membunuh Muhammad, dari rumah ingin dapat 100 ekor unta, tapi manakala sampai hati itu berbalik dan dia tak jadi membunuh. Apa kata dia? Apa yang ingin engkau dapatkan dariku wahai Muhammad? Maka Suraqah berkata, apa yang kau inginkan dariku wahai Muhammad? Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, azib anna, tolong sembunyikan tentang kami, jangan ceritakan kepada orang Makkah. Suraqah balik ke kota Makkah Al-Mukarramah. Apa hikmah dari cerita ini? Ada orang yang berangkat dari rumah niatnya ingin membunuh, ingin makan haram, ingin memancung kepala ulama, tapi manakala sampai ke tempat tazkirah, lunak lembut hatinya, tak jadi. Berapa banyak sniper yang ingin menembak kepala Abdul Somad, tapi manakala dia nak tembak, dia tengok, oh tak sampai hati lah. Kenapa awak tak bunuh dia? Saya tengok dia dah kurus, tak kita tembak pun mati juga.